Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka buleng kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang berita ngalih hari tu. Ex Tuai Megai Menua TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud udah nadai dini ari Hari Tiga. Tun Abdul Taib Mahmud 87 taun nadai pukul 4.40 minit pagi ba Hospital Luar di Kuala Lumpur. Niang nyadi Kepala Menteri Sarawak ba pengelama 33 taun ari 26 Mac 1981 nyentuk 28 Februari 2014. Nangkan nya, Niang dichiri nyadi Yang di-Pertuan Negeri Sarawak ketujuh ari 1 Mac 2014 nyentuk 25 Januari 2024. Niang dipadah ninggalka empat iku anak begulai enggau niang bini iya, Datuk Petinggi Puan Sri Laila Taib, iya nya Jamilah Hamidah, Dato Sri Mahmud Abu Bekir, Dato Sri Abdul Rahman Sulaiman enggau Dato Hanifah Hajar Taib ke mega Sapit Menteri Ekonomi Malaysia ke mega enggau Kaban Parlimen Mukah. Udah Dato Petinggi Puan Sri Laila Midang kena ke 29 April 2009, Tun Abdul Taib Mahmud jadi enggau Toh Puan Dato Petinggi Ragak Kurdi Taib kena 18 Disember 2010. Enggau nya, Perintah Sarawak netapka dua hari ngulit berengkah 21 enggau 22 Februari tu dikena masa pemidang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki nengah penerang media madah tambai Ibu Verti Biku deka dituat setengah tiang ba selampur negeri lalu semua program perintah bekal pemerindang diketuka tekala nya. Ku iya, Perintah Sarawak ngenataika penyinu ati ngagai bala niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud sebilik. Iya enggau nya madahka masjid enggau rumah sembiang tau besembiang dikena ngenang pemidang niang. Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib disadang deka datai ba Padang Bilun Antarabangsa Kuching pukul 3 lemai tu ari Kuala Lumpur sebedau dibai ngagai rumah niang di Demak Jaya Jalai Bako. Nangkan nya, niang deka dibai ngagai Kunsil Negeri Dun ari 4 tu, 22 Februari dikena meri awak ngagai rayat mayuh meri basa ke penudi berengkah ari pukul 8 pagi nyentuk 11.30 pagi. Niang udah nya dibai ngagai Masjid Demak sebedau dianjung ngena adat negeri ngagai pendam di Demak Jaya. Berita nangkan nya, raban orang indu bela megai sereta ngadu macham pengawa besai. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, diatu sida ke indu mayuh megai penuduk besai baka nyadi presiden tauka nyadi menteri besai ba beberapa bengkah menua bukai. Ba menua tu, ku iya, orang indu mega udah mayuh nyadi menteri, sapit menteri kelimpah megai penuduk ke besai baik ke ba kerja perintah tauka sektor peribit. Begitu juga dalam sektor tenaga kerja, ramai wanita-wanita yang sudah menjadi penyumbang terbesar. Kalau kita lihat bidang pendidikan, bidang kesihatan, ramai wanita daripada lelaki. Jadi peranan kita begitu penting dalam semua aspek. Ia berjaku munyi nya maya program Mesra Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak PPWS Pelilih Lawas keempat di Lawas sampai lama tu tadi. Maya nya mega Datuk Amar Awang Tengah minta mayuh agi gerempung ukai perintah baka gerempung pengintu pengelantang Islam Perkim enggau gerempung raban nembiak berserakup menua Sarawak seberkas bela ulih ngatur program bekaul rakyat mayuh. Ba berita udah tu, Palan Sukung Rama Komuniti CSSC Kuching meras majak ke pengawa sida nyaup raban beguna ke bantu nengah pengawa ngatur program pengelantang komuniti berserimbai Tahun Baru Cina. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti KPWK Dato Sri Fatimah Abdullah madah program nya endang diungkupka ngagai raban serantak ba mengeri. Ku iya, tu nyadika pelasar ngempung agensi perintah, agensi luar enggau gerempung ukai dikuasa perintah NGO begempung nyaup raban beguna ke bantu. We have facilities here. This is for community social support center where we support the community. And most of those who are working here are NGOs and volunteers. So any donations like what and contributions that the public provide, it all goes back to our disadvantaged and the needy group. But we want to do more. We want to address social issues, not only address poverty issues. but also address especially the ones on education. Iya bejaku munyi nya ba program pelantang komuniti beserimbai Taun Baru Cina di CCSC Kuching hari 2 tu tadi. Dulu hari nya, program nya bela disempulang enggau pengawa nyuaka sertifikat halal ari Opis Pengarah Islam Sarawak JAIS ngagai gerempung ungkup raban seranta ba Mengeri Kuching. Berita udah tu di Serikai. Projek Jambatan Batang Rajang enggau projek Jalai Pasi Tanjung Manis diatu dah tembu 86% lalu disadang ulih tembu Mei 2025. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Dato' Insinyur Aidil Lariwoo madah, projek nya diatu dulu tembu 2% ari timpuh ke dilanggur. So the latest schedule completion for the whole package, this project, the road plus the bridge is in May 2025. But judging from the performance by the contractor, we are quite optimistic they can complete earlier than the schedule target. And we have been told by the SO, the bridge, especially the span, the last span, they can complete it by September this year. Iya nerang ke perkara nya maya dirandau udah ngabas projeknya hari 2 tu tadi. Nerang enggau nyemetak, iya madah kontraktor projek mega nadai penanggul suntuk orang gawa nyengkaum cukup kereban dikena ngaga. Dato' Insinyur Aidil madah ke penembu projeknya ila dekat ngemuntang ke berjalai ari Serikai ke Tanjung Manis, ianya semina 45 minit enti dibanding sejam setengah nengah jalai ke diatu. Ku iya, penembu projeknya ila bela ulih nyungkak pemansang nyengkaum pemansang infrastruktur enggau betanam betupi. Ke penemu mayuh, projek 17 km pemayai nya mungkur projek ngaga jambatan 1.4 km ngelayang Batang Rajang berengkah digaga ari tahun 2019 tang diketuka dulu ketegal mayuh isu nyadi baka atur mindah betagang ba tahun 2020 ngagai tahun 2021. Dulu hari nya, Sapit Menteri Pengatur Negeri Tanah Enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talib Salleh ke bela bisi datai maya nya madah ke servis feri deka digaga dikena mensia mayuh di Bukit Huang, Parit Bugis enggau Nanga Payang. Ku iya, randau bekaul udah diatur begulai enggau Dato' Insinyur Aidil Lariwoo. Saya juga telah berbincang dengan Yang Berhormat Datuk Aidil Lariwoo untuk kita membangunkan feri dari Parit Bugis, Bukit Huang ke kawasan ini, ke Tanah Putih yang jaraknya ialah lebih kurang 30 meter. Jadi untuk sementara waktu mereka sudah dalam radar mereka untuk membangunkan feri ini untuk menghubungkan penduduk-penduduk di Bukit Huang, Parit Bugis dan juga Muara Payang kepada Tanah Besar Sarikei ini, insyaAllah. Dan juga penduduk bangsa Cina di Bukit Huang dan penduduk bangsa Bugis di Parit Bugis dan penduduk Iban di Muara Payang. Jadi tiga komuniti yang duduk di Kuala Pulau ini haruslah pada masa ini tidak mempunyai hubungan lah. Iya mega madah mensia mayuh dia ke diatu agi ngena perahu enti dekat ke pasar Serikai. Dalam masa terdekat ini, pihak JKR, kementerian dalam proses untuk menyiapkan feri ini, insyaAllah. Okay. Berita udah tu, berita lumba. 36 iti tim ari selampur menua kelimpah siti tim ari Jakarta, Indonesia. Udah nganjung nama ngambil bagi ba pekiat Ten Pin Bowling Sarawak Hornbill Team Cup SHTC 2024 ke deka diatur berengkah 4 ngagai 9 Mac tu ba Megalands Sarawak, Batu Kawah Kuching. Pekiat ti diatur gerempung Ten Pin Bowling Amateur Sarawak ABAS ngau Opis Lumba Sarawak SSC nya deka nyediaka semua perais mata duit ngau penyampau RM70,000. Mandal Presiden ABAS Robert Lu Nam Min ba au media hari 2 tu tadi madah ke champion pekiatnya deka mai pulai mata duit RM10,000 ngau midul. Penduduk lumur 2 mai perais RM7,000, ngau ketiga RM5,000 serta bela disempulang ngau midul. Kelimpah ari nya, iya mega madah Champion Bakers Competition. Bela mai perais RM10,000, lumur dua RM5,000 enggau ketiga RM2,500. Kategori beraban, trio enggau tim bisi dua renggat pekit iya nya short enggau long ti nyediaka perais RM2,000 ungkup champion, lumur dua RM1,000 enggau RM500 ungkup penuduk lumur tiga. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu bulih aku Simon Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Ba pengujung buletin edisi ngalih hari tu, aku ngarika raban pengereja pengawa Ukas ngenataika penyinu ati ke pemidang ex-Tuai Megai Menua TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ke udah nadai dini hari tadi. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat. Selamat ngalih hari.